Good evening, viewers khan. Apni khan sob ke bi aji sham la khobor te welcome kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile Nagaland laga under 17 girls team khan tu hoile 2-0 luina ekjon tu hoile Air Force School New Delhi te hoile 63rd edition of Subroto Cup 2024 Junior Girls under 17 tu hoile 7th August laga din te hui thaka para jitise koina koa ase. Mane yate Nagaland laga under 17 laga maiki team khan para hoile 2-0 para lead kuri na tahan para jitise koa ase. Aru tahan tu hoile Air Force School New Delhi laga khilaf te kheli kena thakise. Etu tu hoile ekta B.R. Ambedkar Stadium New Delhi te hoile yate ekta hui na thakise koina bi janabole pai ase. Etu hoile koa nishina Subroto Cup 2024 laga ekta cup te hoile Nagaland para tu jitise koina bi janabole pai ase. Etu hoile koa nishina Air Force School New Delhi te hoile tahan laga khilaf te khela time te jitise parise koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. India laga ekta famous wrestler kun tu India para bishi bhal tai represent kuri kena hoile India nimite bishi bar medals bi international te hoile tai para ani kena thakise. Etu opor te hoile kun tu tai laga naam tu hoile Vinesh Phogat koina thaka tu hoile tai tu bishi bhal kam para wrestling laga tai ekta wrestler thaka tu hoile kuri thaka homoi te tai tu women wrestling 50 kg laga homoi te hoile tai tu disqualify hoise koina koa ase. Aru tai tu hoile 50 kg para bishi thaka nimite mane overweight thaka nimite hoile tai ke disqualify kuri dise koina bi janabole pai ase. Yate tai tu hoile tai laga jun tu hoile ekta wrestling laga match nahoa age te mane ek rati age te hoile tahan tu pura bhal para check kuri kena pura 50 kg approx thaki kena hi tahan tu hoile rati ghumaise koina koa ase. Kintu phujir te utha time te tai tu hoile weight kuri thaka homoi te 50 kg para olop gram tu bishi thakise koina koa ase. Aru etu hoile accepted nohoi kena tai ke ulta disqualify kuri dise koina bi janabole pai ase. Etia etu hoile sobse dangor sawal khan tu team laga management laga opor te bi ahi ase. Kile mane iman dangor ekta tai jun tu national ke represent kuri thaka homoi te hoile bahar te jai kena eneka kheli thaka homoi te yate tai tu eneka jun tu tai laga weight check na kuri kena eneka 50 kg para olop weight ja tu hoile aru etu karne tai ke disqualify kura tu hoile etu tu team management laga opor te bi bishi dangor sawal manu khan kuri ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Manipur laga alag alag hills aru valley district te security forces khan para search operation, area domination aru movement of essential items kurise koina koa ase. Yate tahan para hoile 206 gari khan tu National Highway 37 te aru 139 gari khan tu National Highway 2 te hoile etu khan tu phasi kena thaka opor te tai khan laga safety nimite security forces khan para kam kurise koina bi janabole pai ase. Yate security forces khan para hoile etu phasi kena thaka gari khan ke tu yate kunba risk thaka laga area khan te strict security measures loi kena aru security convoy khan di kena hoile gari laga safely tahan laga destination tak pohonchawole bishi dangor madad kurise koina bi janabole pai ase. Yate aji tak laga fresh report laga hisab te hoile Manipur te 104 nakas nohoile bi checkpoints khan tu hoile police khan para install kuri kena ase aru etu opor te hoile Manipur police khan para 44 manu khan ke tu hoile Manipur te shanti bhangawole koshish kuri thaka homoi te dhuri kena etia tahan ke giraftar kuri kena ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video.